Nu bai yo, nu bai, nu ta fala un bokadinhu sobri kel kuza ki pasa na Dubai. Kuza ki pasa na Dubai? Minis, ami N sabe kel kuza tardi. Kuzê ki N sabe sobri kel kuza? N sabe ma e txoma Dubai Porta Potty. Bazikamenti, signifikadu ki N odja ma bo é un retrete, ma bo ma bo é un sanita portátil. U ki, ma kel kuza la é ka, kel kuza la é ka resenti. Kel kuza ki kontise na Dubai li, strilha gosi li, ma kel kuza la é ka resenti. Na anu pasadu N sa ta falaba del, ma so ki ningen, tudu algen tranpa dodu, bu sa txeka. Pamodi mi, ami óki N ta fala, ami óki N ta fala nhos ten ki ta obi-m, mos. Nhos ta libra di monti kusa, man. Anu pasadu na dizembru, nuvenbru, ke, ken ki ta sigi-m na Twitter sabe, N fala sobri kel merda li. N ka fala diretamenti sobri, ma ten kuzas ki bu ta odja. Imajina, abo mi pikena, du nada. N ka sta fla izénplu di Kauverdianu, N sta ta fla nu jeral, nu jeral. Abo imajina, abo bu konxedu. Ami N ta fla, yo, abo pikena la ka ten kel kondisons. Pikena imajina ta trabadja ta ganha 600 a 700 euru. Ten El é mai, el ten donu di kaza, el ta paga renda. Di repenti, du nada, minina la du bai riba kamelu. Nhos txeka ma algun kuza ka ta bati sertu. No, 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 du nada la du bai Burj Khalifa, prédiu más altu di mundu. Mintira ku konta. Ka go bu sabe kuzê ki ta ta da-m grasa na kes sena li? Senpri ó kes pikena li bai Dubai, nunka bu ka ta odja-s. Bu ta odja-s senpri riba kamelu, na pisina, na kes pisina natural, na kes pisina na kes ki Dubai ta faze na meiu di dizertu, na riba kamelu na dizertu. Ma nunka bu ka ta odja ken ki ta ba ku es. Dja nhos repara na kel sena li? É la ki nhos ta panha fidja da puta. Yo, minis, nhos ba paga kel fotu pamodi gosi dja nhos panhadu. Nhos identifika-m propi. So ki nhos oia kauverdiana o pikena si ki nhos konxe nhos sa ta oia la Dubai. Nhos nhos nhu identifika-m na komentariu. Artolas, txiga-m li. Pamodi, minis, N ta oia N ta konxe. N ta oia N ta konxe. Ka ten ipótisi. Yo Dubai, Burj Khalifa, nhos ka sabe mo ki é karu. I ba Dubai, sustenta Dubai duranti 3 dia. Imajina pikena, du nada, la Dubai riba kamelu duranti 3 dia, kumi bebe. Bu ten ki ta bai ku almusa, bu ten ki ta toma kafe, bu ten ki ta janta, bu ten ki ta paga hotel, bu ten ki ta paga viaji. Abo ta ganha 600 euro, Samira. Samira, bu ben la di Somada, 600 euro dentu di Europa, mo ku ta ba Dubai, Samira? Dipôs bu ka pode komenta pamodi nou abo é kel-li kel-la. E foi ku nha dinheru, foi ku nha suor. Si, má pamodi bu ka ta mostra ken ki ba ku bo? Bu sta txeka? Bu ta odja sénpri na pisina, má bu ka ta odja ken ki ta tra fotu. Tra más di 40 fotu, ka parse nunka ningen ken ki ba ku es. Bu viaja bo sô, ne? Di repenti bu rezolve panha mala, bu poi na kósta, bu fla, Xa-m ba Dubai, pamodi ami é indipendenti, N sta ba Dubai pasia, ok? Pamodi mi N ten dinheru, N krê gasta-l mi sô, ok? N kontrata un algen so pa ta faze-m fotu pamodi N tene dinheru? Nau, men. Nhos kumesa ta poi ken ki sa ta ba ku nhos. Hum? I nos nu sabe, nos nu sabe ma é sugar daddy. Ami kel-la ki N fla anu pasadu. N fla, N sabe, bu ta txeka logu kenha ki sta. Yo, ka ten ipótisi, yo. Du nada. Dubai. Su ba un CV, bu ba un San Tomé. San Tomé, nen San Tomé, San Tomé é mutu karu. Bu ba ti Portu, bu, bu, bu ba ti Portu ku kes, ku kes, ku kes pakote di, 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 di viajen surpreza ki ta ben inkluidu ku pikenu almosu. Bu sta txeka kes bufé di pikenu almosu, si doru, si bu ta almusa, bu ta sta bai na un kafé, bu ta toma un almosu 7 euro, 8 euro, 10 euro. Bu ba Portu, bu sta txeka. Bu ba Algarvi. Ago Dubai. Dubai, bu kre fla ma algen ka. Dubai. Hum, Dubai. Yo, ami anu pasadu, só pa N termina kel kuza, anu pasadu N falaba di kel sena li, pamodi ten algen ki bu ta odja, bu ta fla si, no, yo, ka ten ipótisi. Modi, modi ku ta aguenta, yo? Mo ku ta aguenta tudu kustus? Dipôs bu ta sai ma pikena é soltera. Bu ta fla, Hum, algun kuza sta txera mal. Kuza nha strilha. Gosi li, tudu pikena sta ku ku pertadu. Korason na mo ku pertadu. Nhos aguenta, ok? Abo, anu pasadu, N fala, na dizembru, N fazeba dos tweet sobri isu. Pamodi mi, atenson, N ka ten nada kontra. Si bo é sumida, mo sta ba Dubai, Rabe, faze kel ki bu kizer. Mo sta ba Dubai a kusta di ken ki bu kizer. Pa mi N ka ten nada kontra sugar babies. Kes kes pikenas ki ta tene omi pa banka-s, pa es ba li, pa es ba la, ok? Nada kontra. Prinsipalmenti kes pikenas bunita ki bu ta odja ma ta ma es ka ten otu, prinsipalmenti si bu ka ten un kuza faze, si bu ka ten un un trabadju, un tipu, mudjer bunita ta atxa ma es ten ma es ten, kuzê ki N ta fla-u, ki N ta xinti, ah, kel-li é nha opinion. Ma es ten algun ku ki es ka pode ser ménus di ki un xis. Bu sa txeka, bu ka pode ser ménus di ki un sértu. Bu sa intende kuzê ki N sta fla-u? Mudjeris bunita bu ka ta atxa-s na tudu kau, pamodi es, es ta tratadu dretu désdi ki es nase. Es ta ten atenson désdi ki es nase, es ten atenson di li, es ten atenson di la. Purtantu, óki txiga un sértu pontu, vida da pa mérda i bo bu ka ta konsigi sustenta bu kabésa, bu ten ki ta djobe otu fórma di konsigi ranja dinheru. I dipôs algen ta ben, ami N ka ta julga. A sériu, sinseramenti, mi N ka ta julga ki pesoas ki ta faze kel-la. Sinseramenti, bu pode te, yo, pior di kel kuza di porta pori ki nu odja li, pior. Si nhos odja kel imajen, mininu, N sta dos, N sta un simana ô sinku dia ta laba odju ku lixívia pa N tenta dizoja kel kuza, N ka sta konsigi. Purtantu, si, ami N ka ten nada kóntra pikenas ki ten ómi ki ta banka-s. Ki du nada bu ta odja la la un ilha paradizíaka du nada du nada Samira Samira du nada bu ba ilha paradizíaka Samira Ok Mazel tov boa sorte ami a favor ma mi kuze ki mi é kontra mi é kontra kes pikenas ki ta da ma es ta viaja a ses kusta ki ki tur kuza na odju di tudu algen bu sa ta da ma bu sa ta viaja pamodi bo bu sakrifisia ai luta foku i fé nhos fika kes fotus ki es ta poi na instagram dipôs es ta poi foku i fé hard work play hard pilon di mudjer ah kala boka man really bu sa ben benden ma bo bu ta trabadja ardu pa vivi arduamenti Afina, yo ka ten ipótisi. Ma ami nada kóntra, nada kóntra, nhos faze kel ki nhos ten pa faze, mas ka nhos ben ingana algen, ka nhos ben ingana algen, banha di, mo ki purtugês ta fla, banha di kóbra pa lébre, un kuza si. Purtantu, mi N ka ten nada kóntra, ok? Bu bai djudadu bu kuza, fla, sin sinhor, mi N gosta di obiba kel kes algen própi ki ta txiga ta fla si, nau, ami, ami N presta, ami N ta faze nha vida mo ki N kre, Ami é txuska, ami N ten sugar daddy, ok? Ami é responsável pa nha vida, ami é adulta, N ta faze kel ki N kre, N ta kume kel ki N kre. Ok? Purtantu, ka nada ku bo, ka nada ku nhos. Nhos fla kuzê ki nhos kre, ami é queen. N ta fla, Sim senhora, abo é queen, respeitu i N ta da-u nha valor. Mi própi N gostaba di staba na bu lugar, ah. Si si bu mural sima bu tinha kel mural la N ta da bo. Prublema é ki nhos ta ben bende algen kuza ku motivasional la Burj Khalifa na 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 140 e tal andar nu ar ta tra fotu ta fla ka bu dizisti di bu sonhus. Ah kala boka mininu. Ki sonhus? Bu dadu tudu di bandeja. É un munti, N ka sta fla ma tudu mudjer ta kunpradu, ma un munti ta kunpradu i munti sta disfarsadu. I mudjer ku ka gosta un kuza, N ka sa, minis, kel é nha opinion, atenson ha, kel é nha opinion, nhos pode entra nhos fala. Mudjer gosta faze senas de, ou, ou seja, pesoa, ser humanu ta faze senas desdi ki es ka julgadu, ma mudjer ta julgadu mas, pur isu mudjer ten medu di kes kuza la. Bu sa txeka? Bu txeka ki omi txiga dadu dinheru fla, yo, N sa banko pa nu ba Kau Verdi, bu ta da un xis kuza si, kume bebe. Yo, nha brother! Ba CV inda ka rabenta pitada nha broda bon negócio sim senhor undi nta sina mudjer é diferenti mudjer ka gosta di ser mudjer ta julgadu é diferenti ki omi ta julgadu portanto ka nhos bende algen kuza ki ka izisti ka nhos ben ku frazes motivacional ma nhos é pilon di mudjer ma nhos é kili nhos trabadja kili não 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 e dipos do nada Repenti ta odja ku ropa keli, ropa kela, dipos dja ten, dja, dja sa ta invisti, invisti na keli, invisti na kela, di undi ki bu dinheru ben, minina? I don't know, man. Kuzê ki nhos atxa? Um, N ka sabe. É kela, man. N ka sabe kuzê ki N ta fla nhos más. Uh, ma mudelu, principalmente oji na Instagram, uh, é un kuza tóksiku. É un kuza tóksiku. Nhos txeka kes pikenas do nada. Do nada, sai na Instagram, Ta paga tudu ses fotu. N ka sta fla ma kel-li ten aver, kel-li un kuza gosi a parti. É un autoestima, bu ta da-s un briu di autoestima ou un falta di autoestima ta paga tudu fotu di Instagram. Du nada bu ta fla Samira bo ka. N sta uza Samira komu izénplu ma tudu Samira ki sta odja-m nhos ta pidi nhos N ta pidi nhos diskulpa pamodi ka ten nada a ver ku nhos. So nomi ki ben na kabesa. Ok? Samira pamodi ku paga tudu bu fotu na Instagram? Nah, N da un krizi di autoestima. Instagram ta lixa munti algen. Principalmente algen bunita ta ten un sertu, na ingles ta fladu entitlement, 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 es ten un kuza ki tipo bu ka pode vive ku menus di kel un sertu padron, tipo mudjer bunita ki ka pode dixi pa menus, nton bu ta atxa mudjer bunita, mininus kel é nha opinion, ha, nhos pode txoman di buru mo ki nhos kizer, bu ta atxa mudjer bunita ves Munti, N ka sta fla ma tudu, ma é munti ta kunpradu, entri aspas, ku algen ki bu ta fla si, Nah, ka ten ipótisi. Hum, bu ta fla, Mas Carlos, é amor. Ómi é más bedju ki el, má é amor. Má bu ta djobe, bu ta fla, Hum, não sei não, ka ta entra-m na kabésa. Mas bu ten ki ta aseita, bu ten ki ta aseita ma é love, ok? Mas pensa pa otu ladu tanbe, si kel gaju ka tinha money, normalmenti é gajus ki ten money. Si kel gaju ka tinha money, kel pikena ka staba ku el, joven, bunita, sexy, Pandora na mo. Ao kontrariu ka ta ka ta funciona, si gaju era pobre, kota pobre, ka ta panha pikenas boas jovens, ha? Nunka na vida nha broda, bo sta dodu? Purtantu nhos para pa nhos pensa. Du nada bu ta txeka pikenas. Purtantu, kuza ki N ta da nhos li, so pa N konklui, si bo é bunita, bo é sexy, bo é bunita, bo é, si bo é bunita na Instagram prisamenti, kultiva bu kabesa, studa. Ka ten nada, ka ten nada midjor ki ja bo é bunita, djo ten un, djo ten un pontu a favor a bo. Purtantu, kultiva bu kabesa, studa, ganha bu dinheru, pamodi vida é dura i nen tudu algen ka ta safa, nen tudu bunita é sperta. Otus bunitas ka ta safa nen na. Purtantu, si bu ka safa na tudu kuza, epá, ka bu bende algen kel-li, kel-la, kel-li, kel-la, ma bo é XPTO. Purtantu, faze bu sénas, admiti bu sénas. Ô nton studa. Ô nton studa. Ô nton admiti bu kabésa, trabadja undi ki da. Má bu tene bu integridadi, bu moral fixu i ka bu konta algen di mintira. Purtantu, kel-la ki foi nha opinion sobri isu. N ka sabe kuse ki nhos atxa, mas mas é isu minis. Nhos kumesa ta fika atentu pa minis ki ta publika fotu, nhos kumesa ta publika fotus ku rapaz ki nhos ta viaja ku el ô minis ki nhos ta viaja ku el pamodi sinon kuzas ta konplikadu. Kuzê más ki pasa? N sa tra temas di kaminhu. Kalma n osi sta li algen. Kalma n osi sta li algen pa entra na live. Um, n tinha un, n konfidaba un algen. N flaba ku nha broda pa entra na live tanbe pa komenta sobri isu. Pa sta li. Entra na live li. Limpeza ningen ka kre. Izatamenti. Ten, ten pesoas oji, i pur isu ki N ta fla ma jovens oji, jerason Z prinsipalmenti, ki é kel últimu li, jerason Z a partir di 95 pa riba, ten un, ten un kuza ku os ki é, é, é tipu, mo ki N ta fla-u, tipu ki bu debe-s algun kuza, ok? Mundu ka debe-u nada. Bo ten ki trabadja sima tudu algen. Ta fla, no, mi N ka ta trabadja sima nha mai ki ta trabadja na linpeza. Ô ten algen ki ten vergonha di si mai pamodi el trabadja na linpeza. Pa más bo é diva, pa más bo é bunita, Instagram ka ta da-u dinheru. Pega na baldi, bu, bu, yo, sinseramenti, mi N ta atxa un mudjer ki ta trabadja na linpeza i ten se integridadi limpa mutu más sexy di ki un pikena, pur izénplu, ki sa ta da-m el é kel-li, kel-la. Yo juru, ti ka kes pikenas li Nunka beleza ka txiga-s. Bu sabe kes pikenas ki ta ta poi un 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 para alén di fotus na Instagram ki bu ten ki ta tra fotu senpri di bikini ô di kel-li kel-la ô ô sexy ô pozi otus pozis di fotu seksual na Instagram dja nen ka ta fala. Otus ta poi ta poi senas na bexu ki ta parsi nhos sa ta oia kes kes injeson ki es ta faze na labiu kel-la ki é kes pikenas ki ta ba Dubai kes injeson ki es ta faze na labiu es ta fika ta parsi kes galinha di fuga das galinha N ka sa si nhos nhos konxe kes galinha di fuga das galinha ki ta ten boka si N ka sa si nhos porra mo ki N ta poi nhos fotu pa nhos ai ai N ta kanseladu di serteza oji Nhos txeka li nhos txeka es ta fika ku rostu sima kel kuza li sima kel si ki es ta fika ku boka. Ses boka di influencer na Instagram ki ta injeta kuzas na bexu, si ki ta fika ku boka sima galinha di fuga das galinhas. Ago nhos bu ago nhos kre ben nhos kre ben konvensen ma keli kela keli kela. No man. Nhos faze nhos vida, nhos nhos trabadja, nhos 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 ganha nhos dinheru, ou enton si nhos kre fazel di formas desviadas, nhos asumi, ok? Ou enton si nhos pegadu, Ka nhos finji, ka nhos ingana kriansas ki sta na Instagram ma nhos konsigi tudu kel ki nhos konsigi pamodi nhos poi alguns fotus di pakoti di mantega na na nhos pajina di Instagram. Pamodi algen ki ta oia kes fotus ta fla, Yo, pikena sa ta Dubai tudu fin di simana la Dubai, Burj Khalifa, fotu di iati. E ganhal tudu ku publisidadi ki e faze na Instagram. Nen merda. Purtantu, nhos admiti, nhos fla, Mininas, ka nhos sigi-m komu izénplu, pamodi ami N ka sta ganha tudu kel dinheru la ku publisidadi na Instagram. Kes fotu di bikini ki N ta poi ka ta da-m dinheru sufisienti pa N ba Dubai. Nhos admiti, ka nhos ingana algen. Kel-la ki é nha medu. Pesoas ta kria ta atxa, Oh, ami nha ídulu, ami nha ídulu é kel-li, nha ídulu é kel-la. Dipôs bu ídulu sa ta faze kuzas sima nu odja li pa pode ganha dinheru. You know? Obviamente é ka tudu, ma kel-li ami, ami sta apenas num rant. Ok? Nhos pode ben kansela-m go. Dja N kaba. Dja, aliás, dja N termina. Um, rostos ma fuga das galinha. Ya, nhos, abo pikena ta foi publicidade di mantega na Instagram, ta dinheru piadu bai durante du semana, deixa troça. Ta parse, ta parse ma djo enganadu. Nem merda, mos, ami. Um mês N sai ku pikena, pikena fla-m si, na fin di enkontru, não, na jantar, eu, kel kuza li nunka más N ka ta skese. Ami é txipi, minis. Ami, ami é txipi. Agora, ma na, ami é txipi, principalmente óki N odja ma algen é intereseru. Ok? Típiku di meu. N sai ku pikena, na final di jantar, pikena vira pa mi, nu staba na jantar, na restauranti, dja nu ka kume, nu sa ta falaba inda, pikena tinha presa, e fla, paga konta nu bai. Eu kel kuza da-m dentu mi, ah, paga konta nu bai. Pa Paga konta nu bai. Who the fuck are you, bitch? Paga konta nu bai. Yo, kel kuza da dentu mi. Minis, N paga konta go. Ma nunka ma N koi kel pikena na nha vida. N ta jura ma nunka ma N koi kel pikena. Pa lembra, ué, dja foi há tantu tempu ki inda N sa lembra di kel kuza vivu. N ka sa lembra nen di rostu di minina, ma N sa lembra di kuzê ki el fla-m. Paga konta nu bai. N fla, E bo kadela! Minis, dja N fala txeu, dja txiga. Pa paga di merda, porra. Mi ki é bu pai. É ka pamodi omi ka ta paga. Minis, omi nhos ta ngana faxi. Basta bu mostra ma bu ka ten interesi. I bu ka pode fla, ah, N sa ta ben finji ma N ka ten interesi pa e pode paga. Nau, nau. Nu ta txeka. Se sentidu di omi tanbe é apuradu, ok? Mas, si nu txeka ma pikena ka ten interesi o é me jenuína ku nos, yo, nu ta da nhos tudu. Kel otu dia é Pandora na mon logu. Más di ki un. Pandora na pulsu, na pulsu. Nhos ta ngana-nu faxi, omi buru. Ma nhos ka sabe ngana. Mudjer ka sabe as ves ngana omi. Ai, nha mãe. N sta kalmu, yo.